Sa stiene de jonge krystbeamkes der fan it simmer by. Gielbrune, suterige tûkjes dy't dúdlik te lijen hân ha fan de drûchte. En dit is hjoed. Trije fan de fjouwer jonge beamkes yn it fjild neist de Fonejachtbrêge by Garyp binne omkaam. Mar troch yntinsive fersoarging en de mooglikheid om wer nije beamkes te plantsjen, is de skea net fierder oprûn. De beamkes sis mar, dy't deagong binne, dy hawwe we derút helje moatten, helaas. En it wetter jaan mei de flesse hat net mear fertuten dien, mar yn elts gefal wy hawwe dy beamkes derút helje moatten en wy hawwe wer nije beamkes oanplantsje kinnen, gelokkich, dizze hjerst. It wie foaral in hiel soad wurk, want de Elzinga's dogge alles mei de hân. De grutte beammen stean der goed foar en de ferwachting is dat minsken dit jier wer mear in echte krystbeam yn hûs ha wolle. Sa fernimme de Elzinga's dat der hieltyd earder en hieltyd gruttere beammen ferkocht wurde.